Pamiarsa, polih kaundur sangkaning pandemi COVID-19, pemilihan kepala daerah Pilkada serentak warsa 2020 tetep kamargiang 9 Desember. Pinaka utsaha nambakin klaster anyar, Kapolri ngamedalang maklumat indik kepatuhan protokol kesehatan. Maklumat nomor MAK-3/9/2020 tanggal 21 September 2020, kalinggatanganin olih Kapolri Jenderal Polisi Idham Azis. Maklumat inucap madaging patpat parindikan mautama. Kapertama, pamargin pemilihan warsa 2020 setata ngutamayang keselamatan antuk ninutin kewijakan miwah peraturan pemerintah mapaiketan ring penanganan miwah pencegahan taler ngamargiang protokol kesehatan COVID-19. Kaping kalih, penyelenggara pemilihan, pamilet pemilihan, pemilih miwah samian angganing sane mapaiketan ring pamargin pemilihan patut ngamargiang protokol kesehatan COVID-19, minakadi ngawigunayang masker, ngwajikin tangan, jaga jarak, miwah ngedohin genah-genah ramia. Kaping tiga, pangerahan massa sajeroning pamargin pemilihan nenten nglintangin watesan wilangan massa sane kacumpuin olih penyelenggara pemilihan. Kaping pat, wus ngamargiang pemilihan, samian angganing sane kasarengin taler krama mangda digelis budal antuk nenten wenten konvoi miwah sane tiosan. Kabid Humas Polda Bali Kombes Polisi Syamsi Matutang, yening Kapolri sampun ngamedalang maklumat indik kepatuhan protokol kesehatan rikala pamargin pemilihan warsa 2020. Maklumat inucap kamedalang pinaka utsaha nes panglalah COVID-19 ring klaster Pilkada warsa 2020. Maklumat inucap taler pinaka lanturan arahan Presiden daweg 7 September lintang, samian angganing patut yatna ring tetiga klaster COVID-19, luire ring kantor, keluarga, miwah pilkada. Samian angganing Polri pacang nibakang tindakan tegas majeng sane mamurug nenten ngamargiang protokol kesehatan nganutin daging maklumat Kapolri inucap. Tindakan tegas inucap prasida ngawigunayang Undang-Undang Karantina, Undang-Undang Kesehatan, miwah KUHP. Antuk maklumat inucap, Kabid Humas mapangapti pamargin Pesta Demokrasi warsane mangkin mamargi becik tur nenten ngawinang klaster anyar panglalah COVID-19. Wenten nem kabupaten kota ring Bali sane pacang ngamargiang pilkada, luire Kota Denpasar, Kabupaten Badung, Kabupaten Tabanan, Kabupaten Jembrana, Kabupaten Karangasem, miwah Kabupaten Bangli. Rais Wantara, Bali TV.